Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Assam along Mukesh Ambani lapen Adani lapen Prime Minister Narendra Modi atum vangsi Advantage Assam 2 aputhak saiding ponlo. Assam Advantage along rat atum kejoi doji ma, lasi sonsi Assam State along pining aningkan along Assam pen Advantage 2 aputhak sai angdeng deng ponlo. Bonta monit atum akesung si doji ma aveji ma ke mo apor si chinipo. Athe Assam aphan Mukesh Ambani pen kuti 50 investment pontanglo lapen Adani Tata Group pen kuti 30 apharman aphan Assam aphan investment ponlo. Bonta lapu-an investment pon ke Assam along isi kaphere meme ang-ang nangdokok tahaiji pusi ke-ongdung cheroktok arat atum ningje pon. Lasi kopi kosonsi Assam along kopi cheplangji ne mo apor si chini ponpo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Rong arat thurpak pen tovar kacheselam pon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Bijuli rong arat thurpak pen tovar kacheselam pon kedamtang sitame bangso tovar aphan pura EM Richard Tokbi aphan lo pale damlo seta thang abirta kave pen ajok rong asor aning kipung pen ajok thurpak pen tovar kacheselam asai klem ponlo. Bangso along farming society atum pen ajok bangso atovar aphan pu panongsi lakh 1 an pipon puta thanpon. Lapen anparta pining chot kali aningkanvang sitame rong atovar chepon lapen sorkar aphan chonghong un-edetlo puta rong asor pen chethanpon. Acha, pini rong ko-an pen kachingrumsi pini laso atovar kaselamlo? Laso atovar kaselam ke rong thom arat kachingrumsi kaselamlo. Oh. Ante labangso atovar aphan kopine rong pen tong, adon pen tong kachirung ma, mante kopine council pen akerap do? Rong adon kachirung, edon pen 1000 kachirung la rungbom la. Lapen thu abangke Arnai Thoi Tea Farming pen ta 1 lakh ladak pidunpo. Lapen thu abangke jirpo jirpi atum la bepar beha kevang. Mate businessman atum chek bepar lapen sa bepar lahai atum aphanta choro nangji alang atum ta nangpidunji pusi aning nangpathe. Ante la arjulong, chuning chuning isi alom EM Richard Tokbi aphan tovar aputhak lo kepale dam pu labangso aputhak ta ithe thini than tate. Pale ke palelo pusi pu, sitame council pen ke hako ko ke do, na non ningkan ko-an ke ave. Nangmen chethan tate. Nelimen Sri Pansing Terang, Arnai Thoi Tea Farming Cooperative Society Chairman. Vothatlangso petrol pump jangthu kethai atum kepapanglimdun. Gari motor jangthu anamso dak jongsi nangli pharo isi jangthu thailo tangte joijoi pen jangthu nangkethai pidun 50 ansi nangthai pidun chot tangte nangli pisi ale dopo. Lapen jongsi nangli laso jangthu nangkethaidun ahut chechinidundedet te nangkethaidun aphan kopisi pupo. Sonsi Nijang Karbi Anglong lakha pho Rongkhang constituency keparlo Vothatlangso along kedo petrol pump inut pherangke birta live along klembang Rajiv Hanse abang bike ajangthu 220 chothai damlo. Bonsitame bangso jangthu kethai nangkepangpanglimdun pharo isi ansi nangthaidun chotlo. Lasi lapuson anut kaprek kaprek atum aphan sitame jangthu kethai kepapanglimdun do tahailo mate papanglimdunlo mene. Lasi lason abangphu aphan ke sodak pen ingsai nangji. Petrol pump ke adai avelo mene bonta kaike la jangthu kethaidunver atum papanglimdunverlo tangte rat atum akanahok thedung doji. Lasi lason abangphu aphan ingsaiji, ingsaise ke rat aridengsi dolo. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Pini West Karbi Anglong Upper Chinthong Umlapher Longbi Rongpi arong amekar Dorsing Terang lapen Kachi Rongpipi atum ahem kopi koson pen one me chodet. Labangso kesung kepho lake pini arni kangsam porphai 2 malom pusi nangpachinidun lapen labangso me kecholong ke ke-ongdung ahormu soksang pen chenglok kenangsot alo an tame chopon-etlo puta nangpachinidun. Lasi nelitum kesung kepho along Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum aphan nangrapdun tha pusi sodak pen choningripon. Chinthong pen Martin Engleng, Karbi Anglong News. All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC James Hanse atum Jilangso ahavar along forest atum pen eviction det pu arjulongsi Jilangso along arni arve kangting siring pen kesung angbong kachechak bom atum along an kahumri dam. Bangso kahumri dam ahut kedamtang lake APHLC President James Hanse, APHLC General Secretary Peter Tisso, APHLC Vice President Thengbeng Engleng, APHLC Office Secretary Sarsing Hanse lapen APHLC Finance Secretary Enjoy Tisso alanglitum bangpho chingrumsi kesung kephodet Jilangso arat atum along pale damlo. Lapen Jilangso arat atum aphan kesungdet angbong pen aning parong tekangsi jumesen jumesen alam lapen kopi apotsi eviction det ma lapen kosonsi kedo longji ma aron alam haihui APHLC James Hanse atum pen forest akitap cheponsi than pajirmi tekang. Kesung kephovek Jilangso along kedo arat atum nangkachethandun ateng ke Jilangso along kedo lake ningkan 2000 aphrang pensi rong chokimlo. Non anke ningkan 50, 60 an arta nangplengthulo. Jilangso ahavar kedo lake don 100 sose adon do. Bonta aphrang ke tovar kave ajoinesi forest atum lapen sorkar atum ta nelitum arong along an nanghumri thekthedet ajoksi nangchininedetlo. Laso ajoksi sorkar along ta Jilangso ahavar amen avedundetlo puta pachinipon. Tangte kesung kephovek arat atum pen alamthe le arjupon-ik sinang. Nangtum rong ko-an? Nelitum dak kedo non dobom ke lake mo aphi, mo aphrang phrang pu bang puthekthe he. Non dobom nelitum ningkan ko-an pen neke nelitum rong thom. Don ko-an do-ik? Do kave pen abang ke lakha dam-et te 150 amui dokok-i bo rong thom pen. Nanglitum ladak kedo ke ningkan ko-an ikha? Nelitum kedo pulo tangte ladak abang ke 2000 pen aphrang la. Nelitum 2000 pen aphrang si dak dobomlo. Dak lapusi choklem bomlo, dobomlo. Halaso nelitum kedo ahut ke la non ason tovar ta gari motor pule kacheleng phone kalidet ke tovar so si nelitum lapu thangta mane government pen ahin pu kaya ta avedet mati. Nelitum aphan ke aphrang pen ta pudamlo pulote nelitum aphan ke nang survey abang ave dak. Forest atum pu ta nang survey he, ba rong pen pu sita nang survey abang ave. Lasi nelitum dak lapu choklem bom dobomlo, non phi phi si, aphi aphi si nelitum la rat pen chethanlo, chimumlo, pu kali, tovar so ke itum ta chokche, gari motor akai apot. Pini kedam keju ta siksak dak. Lapen gari motor edun nangji keso un-e pini ta kechiponji aphan ba hat bojar lo, longkam kedamji atovar ta itum chithik pon nangji pusi nelitum rat pen lapu chingki chingvai si nelitum non si 2000 alom si nelitum la tovar ta chibonailo. Lapen si la lapu dambomlo, dambomlo, lasi non anta nelitum lapusi buchik bom. La komat atum si nangphalangno-iklo, nanglitum kachethekdun longlor ateng pen nanglitum kan? Nelitum aphan la nangkapahingno chethekdun longlor ke forest atum-iklo. Oh. Tangte nanglitum non amat kedobom ke konat si kedobom lo? Nelitum kedobom ke habit along si nelitum ke kedodam, ajo thadak si kesang damdam, pini ting chepatap dam hop si. Forest atum nangpulo, nangtum ating ke nangtum tongsolo ke cholong thekthe. Nangtum ting ke chipri era, chibivet vet non pu amat hormu hortar anta chibivet tu pulo, nelitum abang ke habit angbong si chibidam-ik-etlo. Amat ajo kesang kedo kethak anta habit si do-iklo. Nelitum ke. Kopilo kamatha ke? Nelitum kamatha abang ke, nelitum ke laso alongle abang ke long nangpoi-jatlo nelitum abang ke. Ladak pen nanglitum ma cheterek-ik-etlo? Oh, cheterek-ik-etlo. Oh. Nanglitum labangso adim along kopi apotsi nanglitum ning kedok-iklo, mane nanglitum dak pen dam-ik-etlo pu alam abang kopi apotsi? Nelitum ning kedok-ik alamthe ke lapu helo, nelitum ta kopinene kacho-e kachosom anta non ke kopusi nelitum kachi-o tekang unjilang. Langsi thurvek nangji, damvek nangji pulo tangte nelitum ke dak pen ke neli mekri jangprup pensi thur nangkokpo. Nelitum ta chinginso duklo lahai ri ekeng pen cho-evek abostu ke, ri hongkep ekeng hongkep pen cho-evek abostu ke nelitum ta chinginso kangduklo. Lapen forest atum alanglitum nangketoi anta nelitum ke rimek rimek lang pensi nelitum ke kopusi kethur thekpo ma, kopusi kedam thekpo ma. Lahai abostu nelitum kache-okangji aphan ke nelitum ta nelining aklong pen kesungkrunglo. Nanglitum labangso arong kedo ningkan throkkep throkkep bak do-iklo ma? Do-iklo. La-an ke do-iklo. Neli ta ladak kedo pensi pu-an kasarpi dunlo ke ho, ante ho. Non nisu. Kopi ha? Neli ta dak Jilangso si kedo si pu-an kasarpilo. Non neli su anta achor kedopo pu-an lo ke ante ho. Anpar ke ko-ansi nanglang mati po. Anpar ke nelitum ta non amat forest ho thura damnon pu ke nelitum ta dam thekthedetpo po. Pu-an abosor pen kedo tangdet ke. Tangte nanglitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council mate,